What's the craziest thing you've done for love? Craziest thing I've done for love. Yeah. I don do many things. I don steal my mama money for love o. Eh, I no hear. I don steal my mama money for love. I don steal your mama money for love. Go give girl. Go give girl. Like how much? I don carry 50K from my mama bag go give girl like this. I no understand. Initially, yeah. Just once. So how does the breakfast go? E sweet o. I chop am, e sweet. Chop am, e sweet. Okay, we're good to go now. My name is Wale Pastor from My Media TV, and as you can see, I'm here with the number one fine boy of Africa. Bro, what's your name? My name na Nico. Nico. Yeah. What's the name of Nico? Abeg, come down, come down. My real name na Prosper. Yeah. Prosper. Why you come name yourself Nico? Ah, na wetin my guys dey call me. Na wetin your guys dey call you, no be wetin you dey call yourself. Nah, I dey call am myself na. Wetin bring about the Nico initially? Na secondary school na, you know all this secondary school, una go dey give una sef nickname, something. Which state are you from? Anambra State. Anambra State. Oh, yeah, Odogwu, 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 everywhere good for you. It's too much. It's too much. Bro, I wan ask you one question like this. So, how many girlfriends you get? Omo, na only one o. Na lie. I no get pass one. As I dey like this. Fine boy like you. Ah, you know me na. Even God sef, you know say fine boy dey get one girlfriend. So. So how many boyfriend now your girlfriend get? My girlfriend, how many boyfriend wey dey get? Wey she get? Ha. I no know that. I no know for her o. Me, I dey date ugly girl. So if she get ugly girl. Ah, na. Okay, because you fine like this now, you think say na ugly girl be the option wey be say you suppose go for, right? Eh, na all these fine girls, you know say you no fit trust them, something like that. So you trust your babe now? I trust am. You no fit cheat on me. So now, have you been served breakfast before? Initially, yeah. Just once. So how does the breakfast go? E sweet o. I chop am, e sweet. Chop am, e sweet. Have you, like, what's the craziest thing you've done for love? Craziest thing I've done for love. Yeah. I don do many things. I don steal my mama money for love o. You think that I don steal my mama money for love. You are doing lunatic. I don steal your mama money for love. Go give girl. Go give girl. Like how much? I don carry 50K from my mama bag go give girl like this. I no understand. Wetin the girl, which kind for, face the camera, make we talk. Which kind format the girl give you wey make you go carry your mama 50K go give am? Na love na, wetin you no fit do for love, everything na. So you and the girl still dey like this? Ah, we still dey, we gather dey. I think say no be the girl go kill you later later. You no fit kill me o. When you go dey, you don dey go steal money, you don dey go steal money now give am. Later now, if money no come dey again, wetin you go dey give am? He go carry me na. At least she understand me. Wetin she talk say she wan use the money do initially wey you dey find money? Na house rent, na house rent. She just enter school, so she gats to pay house rent, something like that. And she's on my neck, so I gats to, you know. You no get parents? Run am fast. You no get parents? She get, but you know say all these girls wey be say their parents no guide well, something like that. Okay, you and your own parent guide well well. No be say you cheat. Ah, if your parent no guide, no go collect 50 bay for your mama account. No guide o. No guide, but at least normal normal, I still dey. You still dey chop three times in a day. Yeah, normal normal, yeah, na, why not? Why I no go chop? Everywhere good for you. Okay now, okay now, like this, like this now. How many years don dey into the relationship? Is it like I That relationship wey you and the girl, how many years? Okay, just three, just three. 3 years. And you are planning, like, to marry her, right? I go marry her na, that one. Yeah, sure for you say you go marry her, that one. You dey whine. Ah. Wetin dey give you the courage say, okay, you go marry the girl? Like, we get trust for ourselves. Tip one wey dey okay. Wey be say nothing fit come aside sef. For real? I swear. Okay, okay, no wahala, no wahala. Like this, like this now, you fit do relationship without knacking? It depends o. If I meet you, I go tell you say, see my plan o, I wan knack. If you tell me say you no want, I go leave you. Na wetin you want, I go do for you. Me, I no dey force anybody for anything. Yeah, wetin you want, I go do for you. That your girlfriend now, you tell am say you go dey knack her o. That one na, omo. Well, sha, we talk am. Yeah, I tell am. I tell am, yeah, I tell am. You tell am say normally knack. Yeah, she tell me say she still be virgin o, this one, that one. Nah, I mean, Hey, Odogwu man, eh. Everywhere good for you. Okay, okay. Now, what's your greatest fear about life? My greatest fear about life, omo, na Death. Death. You no wan die? I no wan die. Fine boy no wan die. This life sweet o. You no wan die, Anna. Anything wey go bring death, omo, I go just. My hand no dey. Your hand no dey. I dey tell you. But normal, normal, everybody go die now. Normal, normal, everybody go die. But when I don old, like 105, 110. 105, 110. My first life, enjoy am. My children, children, everybody. We just dey. Okay, okay, okay. Now, what is the greatest challenges you've ever faced in your life? Ah, I'm on a financial challenges. So. Na you wey carry 50K come give woman. I don't know, you know me. You no fit get financial challenges. Ah, I fit get o. Ah, I fit get. Like this now, Sapa don hold you before. Ah, Sapa don catch me before. Wey be say I no see food chop sef for 2 days. Na garri I just dey drink like this. Wetin happen? Why you reach like that? Oh, ah, that time I no dey with my marriage. Na you know say your parents fit give you money wey you take am learn stuff like that or carry am wey be say after you don learn the stuff finish, Sapa go come hold you. You no go see something wey you go chop, something like that. So like this now, na your malle still dey give you money normally? Omo, she no be say she dey give me o, no carry am go that way o. No, I just dey talk. Na normally na, even if you reach 100 years, if your malle and palle still dey alive, dem still fit dey give you money normally. Normal she dey give me o, when I need, she go give me. But if I know say I dey, I gather well, I go give am back. Okay, as a grown-up guy now, what are you doing to earn a living? I'm a forex trader. Wow! Boss, Odogwu nwanne m, you no dey carry last, Anambra people. Ah, okay, okay, okay. As a forex trader, I know forex trader do have a lot of money. Shey you get that shit? So how many car do you own? I never get car yet. Why now? I'm still, you know, coming up. You are just coming up. I know say I go get to that level. Okay, okay, okay. Which of these famous forex trader are you looking up to, like your mentor? I'm looking up to Jeffrey Benson as my mentee, as my mentor. That guy get money. Ah, na my guy. Na my guy. He's not up to that. He's my guy. We are chatting on Instagram. He's my guy. I'm telling you. Wow, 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 wow. Okay, if somebody like Blord and Jeff call you to come and do business with them, which of them will you go for? I will go for Blord. He's my guy also. Blord is your guy? I have his number on WhatsApp. For real? Yeah. Oya, can you call Blord for us now? Let us hear. I'm not sure if he. Where did you get Blord's number from? It's online, sha. Online? And you do chat with him? I do chat with him. Wow, wow, wow. This guy, you don get level. Yeah, now you get like that. Based on Blord, na Anambra guy too now. Yeah, he's Anambra guy. You don see am face to face before? No, we never meet face to face because e don tey wey I travel go east. So I pray anytime wey I go east, we must see because na my person. Oh yeah, na everywhere good for you now. My bro, how much you go press for me like this? Omo, you no get as e dey be. Eh? You know say level tight.